Pea kāinga e toi mo i te whainga maari e te ahone ki tō toi whakatahe palalau pa msi potu aini o Epifania Toa. Mori kei puripuri ki a koutou ne e ko he whawhine whai ako a whei te lea whaka Uvea. Pea e toi kauia ki te unimanga au e o te akademi o Uvea pa Futuna. Epifania Toa malo pe sa o kātaki te ahone pea mo te lelei pei. I whoki malo Kasoagali si o mauri pe, pea msi tūla ki pe o te ngā aue. Koa whaahinga ngā au e tāna ki Epifania e kamata whai mai e te akademi o wharafuke ke tō lau i te temi aini, kua ia i e tōna laka ki mua. Ne kua lahi pē i e tō ngā aue, ne kua matou kamata aki ta matou ngā, he ko te ngā aue ane matou whau, ne more hoki matou langa i ake pē. Ne matou tāna ki mai mua tō konga, ne kua mau i tō lotu whare ako, tā whito i e tō karasi maralo. Pē ne matou whikumi ki matou maa hoko hoko i e diccionario a pātaio, whē i pē ki diccionario a akanch. Ne iai pia mo te tohi whakatutu lea lewa ai a kalala mwezi whohi. Ko tō mea ngāwe ai ane ko matou kamata aki i e ta matou ngāwe whakatawhito ki ai. He ne korua paralau lana nai mupere, e iai e te whono whakasienisia, e ina wakai pia mo muri i e tō ngāwe furi e matou whai i te akademi, ko te whono aia ko vareria muni toke, pia mo kalala mwezi whohi. O ka mai ki te tau whaola e ni Epifania, e ia he whaoforinga whaou o te uwhakatuutu o ngā uefuki o te whare e ni e ina malu i e te ulea whakawhenua. E maua ia ke iai he u konga, e whaou i tō ngā ue a whakatuutu longolata e whakatawhito o te ngā uefuri ki tō konga anine au lau atuana nai, he ko te temi whukia e aruia ki mua. Ko te maua ia ke matou whao, pe matou whatu ni kupu whaou, o hinga mo tō konga whaou o te mauri kua uru mai ki tō motu. Ko ni lewa Epifania hata uki i kupusinga lea e wharape i hau tuku mai e tau whaahinga mahino ki ai. Pe ko te alai e te kehekehe o te kupusinga lea ae ko Aliki'aga, mai te kupusinga lea ae ko Alikisia. Ko te ai tau whaahinga mahino ki ai. E so ko Kasoagali tuku peka o avatu pea ta aku mahino. I tōku uhinga whaia ko mo te whaahinga ave o tō kupu aia ki tō whanau, i tō ukarasi. He mahino ia lahi tōna ia uwhakamatara, ka murau kakusia rewa na ia. Ka ko te Aliki'aga, ko te kupu e whaua ki tō konga i kupu e lua, Aliki. Ko te kupu tāwhito aia o te Aliki'aga, pea mo te ki konga i kupu rewa ako anga, na whakaloa te kupu he iai tōna aonga. Ki te kupu furi ke sio whakaosi aki te anga, pea ke iloia na whakahā te konga mea, pea ko he tahi, hange la ko te heka anga. Ko te konga mea ae ke heka ai, pea moe anga. Whea iala te ki whakaloa kupu ako anga. Pea ko te Aliki'aga rewa, e hange e tuhala mo te mauhinga, pea ko he ulelei. Ko te kupu ne e whau ake, ko ngai kupu e lua, e te kupu tāwhito ako Aliki, pea mo te ki whakaloa kupu lewa ako anga, e ina whakahate ko ngā mea. Kai whiwhi lewa i e tau whaahinga mahino ki te kupusinga lea ko Alikisia. Alikisia le vaia, ana nai ne tā paralau ki te kupu nene ko tā talanoa lewa ki te velepe. Ko te velepe aia, e toi whaupe, aki ki ko ngai kupu e lua, ko ngā tāwhito ko Aliki, pea mo tona whakaloa lewa, ne whakaloa aki te sia, Alikisia. E au Alikisia, he ne au mau mai au, mora he mea ia au whai. Kai au mau au, ia he ulelei, pe ko he mauhinga. Aki te ki konga e kupu ko sia, e na whakaha mai ko te konga ia e au mau. Pea whakaririu lewa te kupu ia ako Aliki, o velepe mo ka whakatuu ki Francis. E au whakamalo atu Epifania Toa. Ko Aliki'aga o te lea whaka-uvea kāinga e tō amanaki lelei ki ai, a ki e pei a te hoko atu o te u ngaue o te whare aini e na malui a tatu u lea whakawhenua. Whakatahi e pēpea mo Epifania Toa e au whakamanatu atu, ko te whawhine whaa o te temi, e ke hoha tu maua e pē, ke Alikisia i e tatu lea whakawhenua na angalo, e hukutoto e whakatahi ki ai, i a waha a ka hoko mai o whātu.